Hallelujah. Kiriyamanamandoko yosotoko romosondoro soriarababaya sakanamandarabaya soto. Alléluia, Seigneur, merci Seigneur pour ta présence. Seigneur, je t'invite à me guider dans ces moments, Seigneur, je t'invite à être avec moi dans cette séance. Je déclare maintenant que tu es celui qui dirige toutes choses, Seigneur. Merci Seigneur pour ta parole. Merci Seigneur pour tout ce que tu vas faire à travers de cette émission. Au nom de Jésus, merci Saint-Esprit de Dieu. Oyo sokoro mokondo rosheri arababaya sata. Alléluia, merci. Je te loue, je t'adore, Seigneur. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Rriḥa ɛlayen, mmaren f uḍar-ik, d asfel n wul-iw, Yasuɛ nekk d ayla-ik. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Iḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw imi kem-iḥemmel, d mmi-s ɛziz i yextar fell-am d asfel. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw imi kem-iḥemmel, d mmi-s ɛziz i yextar fell-am d asfel. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Yuklal zdat-s ad nseǧǧed s lferḥ ad neknu, snitra ɣer da s-necnu deg-neɣ yettraǧu. Yuklal zdat-s ad nseǧǧed s lferḥ ad neknu, snitra ɣer da s-necnu deg-neɣ yettraǧu. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Sidi Ṛebbi d ameqqran yezdeɣ igenwan, di lebɣi-s kan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Sidi Ṛebbi d ameqqran yezdeɣ igenwan, di lebɣi-s kan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw. Alléluia. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, deg-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, deg-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. Ad k-neɛbed di tmezgida, i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s, deg-k ad nessali. Ad k-neɛbed di tmezgida, i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s, deg-k ad nessali. Hali, haliluya, ay Illu-iw. Hali, haliluya, ay agellid-iw. Hali, haliluya, ay Illu-iw. Hali, haliluya, ay agellid-iw. Nenṣer deg-k merra i d neswa. Keččini d aẓru fell-ak merra i d ntekka. Kečč d lɛinṣer deg-k merra i d neswa. Keččini d tudert, tudert ur nfennu ara. Keččini d tudert, tudert ur nfennu ara. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Akken cekkeṛ d kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Akken cekkeṛ d kečč kan i yuklalen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. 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 Amen. Amen, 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 amen. Bon, tazwara ad iniɣ azul fell-awen, azul i wagi yellan akka di YouTube. Donc, la réunion tebda en retard, c'est pour ça que je l'ai annulée normalement, mais am akken i k-qqaren, win yennumen lḥaǧa, ur tettxaṣṣa, ṣafi, ilaq-aɣ ad nexdem quelque chose. Ilaq ad nejmaɛ, donc, bon, ur xeddmeɣ ara une émission anda ad sfehmeɣ la parole meɛnat, ameɛna ad ɛerḍeɣ ad d-ɣreɣ au moins nneṣ n ssaɛa Inǧil n Yuḥenna, win akken i nettiti acḥal ayagi. Bon, newweḍ-d normalement ɣer uḥric wis 9, chapitre 9, mais comme ulac atmaten bac ad t-id-nesqerdec ass-agi, ṣafi, ad ruḥeɣ direct ar uḥric amenzu, ad ɛerḍeɣ déjà ad d-ferqeɣ la page anda ad ɣreɣ. Ok. Ad ɣreɣ azal n nneṣ n ssaɛa anda nebɣu newweḍ, syenna ad ken-ǧǧeɣ di lehna. Amin. Bon. Ad waliɣ ma d-tban la page. Alors, ok, atan la page tban-d. Ṣafi, tura nekkini ad ruḥeɣ ad d-ɣreɣ. Voilà. Sani balak ciṭuḥ bina isem-is. Akka. Ok. As-nehna ciṭuḥ. Voilà. Ok. Akkagi, normalement, tban-d bien. Voilà. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi. Ad ḍelbeɣ a Baba Ṛebbi, yal yiwen ad as-yeslen, ad s-d-tefkeḍ awal ay iḥazen ul-is, ay iḥazen tafekka-ines, ay iḥazen ṛṛuḥ-is, ay iḥazen tanefsit-is, i wakken-nni ad d-iṭṭef ḥellu, ad d-iṭṭef leslak, ad d-iṭṭef ayen i d-ittunefk wawal-agi, u abeɛda, abeɛda, akken ad d-iṭṭef tamusni lqayen n Sidi Ṛebbi. Am akken-nni i neẓra, melmi kan ur k-nessin ara, ur nezmir d acu ara nexdem. Donc, ilaq-aɣ tamusni, vraiment tamusni, bac akken-nni ad nili d widak ara yeddun di lebɣi-k, d widak ara yesxedmen, ara ixedmen lberhanat i d-tenniḍ deg wawal-ik. Amin. Donc, ad nebdu. Linǧil sɣur Yuḥenna. Tazwart. Di tazwara yella wawal. Awal yella ɣer Yillu. Awal yella d Illu. Si tazwara yella ɣer Yillu. Yis i d-yella kullec. Mebɣir netta, acemma ur d-yettili seg wayen akk yellan. Deg-s i tella tudert, tudert-nni yellan d tafat n yemdanen. Tafat tettfeǧǧiǧ di ṭṭlam, lameɛna ṭṭlam ur tt-iqbil ara. Yella yiwen wergaz ittuceggeɛ-d sɣur Yillu, isem-is Yuḥenna. Iruḥ-d d inigi ad d-icehhed ɣef tafat, iwakken ad amnen merra s cchada-s. Ur yelli ara d tafat, lameɛna d win i d-icehden ɣef tafat. Tafat-agi d tafat n ṣṣeḥ i d-yusan ɣer ddunit, tettnewwir mkul amdan. Awal yella yakan di ddunit, ddunit yis i d-texleq, lameɛna ddunit ur tt-tessin ara, ur tt-tessin ara. Iruḥ-d s ayla-s, lameɛna ayla-s ur steṛḥben ara yis. Ma d wid merra yesteṛḥben yis, i yumnen s yisem-is, yefka-yasen tazmert ad uɣalen d arraw n Yillu. Nutni ur d-nlulen ara seg idammen, neɣ si lebɣi n tnefsit, neɣ si lebɣi n wergaz, lameɛna seg Yillu. Awal yuɣal-d d amdan, yerna yezdeɣ gar-aneɣ. Nwala lɛaḍima-s, lɛaḍima-nni i d-iwwi mmi-s awḥid sɣur baba-s, yeččur d nneɛma akked tidet. Yuḥenna icehhed-d fell-as, iɛeggeḍ yenna: "Fell-as i d-nniɣ, win ara d-yasen deffir-i yezwar-iyi, axaṭer yella uqbel-iw." Isserwa-yaɣ merra si lxirat-is, nneɛma ɣef nneɛma. Ccariɛa tettunefk-d s Musa, nneɛma akked tidet usant-d s Yasuɛ Lmasiḥ. Leɛmer i iwala yiwen Illu, Illu amemmit awḥid yellan ɣer Ubabat, netta ibeggen-aɣ-t-id. Cchada n Yuḥenna. Atan wamek i d-icehhed Yuḥenna mi ceggɛen Iyahudiyen si Yarucalim lmuqeddmin akked at Lewwi iwakken ad t-steqsin: "Anwa-k keččini?" Icehhed-d, ur yenkir ara, yenna: "Nekk mačči d Lmasiḥ." Steqsan-t: "Anwa-k ihi? D Ilyas?" Yenna-d: "Ala." "D nnbi?" Irra-yasen-d: "Ala." Nnan-as: "Ihi, anwa-k, iwakken ad nerr lexbar i wid i d aɣ-d-iceggɛen? Acu ara d-tiniḍ ɣef yiman-ik?" Yenna: "Nekk d taɣect yettberriḥen deg uneẓruf, teqqar: Ldit abrid i Sidi Ṛebbi, akken i t-id-yenna nnbi Icɛaya." Widak-nni i d-ittuceggɛen d Ifariziyen steqsan-t, nnan-as: "Acuɣer i tesseɣḍaseḍ ihi imi ur telliḍ ara d Lmasiḥ, wala d Ilyas, wala d nnbi?" Yuḥenna yenṭeq, yenna: "Nekk sseɣḍaseɣ-ken deg waman, yella gar-awen yiwen ur t-tessinem ara. Ad d-yas deffir-i, yerna ur uklaleɣ ara ad fsiɣ ula d tinelwa n warkasen-is." Ayagi yeḍra di Bit Lḥanya, akkin i wasif n Urdun, anda akken yella Yuḥenna isseɣḍas. Azekka-nni, iwala Yasuɛ itteddu-d ɣur-s, dɣa yenna: "Atan izimer n Yillu i itekksen ddnub n ddunit. D wagi iɣef d-nniɣ: ad d-yas deffir-i yiwen n urgaz i yi-d-izwaren, axaṭer yella uqbel-iw. Nekk lliɣ ur ẓriɣ ara anwa-t. Lameɛna, iwakken ad d-ittubeggen i At Isṛayil, usiɣ-d ad sɣeḍseɣ deg waman." Yuḥenna icehhed-d, yenna: Walaɣ Ṛṛuḥ iṣubb-d seg igenni am yitbir, dɣa yers-d fell-as. Nekk lliɣ ur ẓriɣ ara anwa-t, lameɛna win i yi-d-iceggɛen ad sɣeḍseɣ deg waman, yenna-yi-d: Win ara twaliḍ iṣubb-d fell-as Ṛṛuḥ, yers-d fell-as, d netta i yesseɣḍasen di Ṛṛuḥ Iqedsen. Nekk walaɣ-t, yerna cehdeɣ-d belli d netta i d Mmi-s n Yillu. Inelmaden imezwura. Azekka-nni, Yuḥenna yeqqim daɣen dinna, netta d sin inelmaden-is. Iwala Yasuɛ iɛedda-d, dɣa yenna: Atan izimer n Yillu. Sin inelmaden-nni slan i lehdur-nni, dɣa tebɛen Yasuɛ. Yasuɛ yezzi ɣer deffir, iwala tebɛen-t-id, dɣa yenna-yasen: D acu i tettnadim? Nnan-as: Ṛebbi, yeɛni a Ccix, anda i tettiliḍ? Yenna-yasen: Iyyaw ad twalim. Ruḥen dɣa walan anda yettili. Qqimen yid-s ass-nni, ad tili d leǧwahi n 4 n tmeddit. Andryus, gma-s n Cemɛun Buṭrus, d yiwen si sin-nni i yeslan i lehdur n Yuḥenna yerna tebɛen Yasuɛ. Yufa gma-s Cemɛun d amezwaru, dɣa yenna-yas: Nufa Lmasiḥ, yeɛni win yettwadhnen. Yewwi-t ɣer Yasuɛ. Yasuɛ imuqel-it, dɣa yenna: Kečč d Cemɛun, mmi-s n Yuḥenna, ad tettusemmiḍ Kifa, yeɛni Buṭrus. Azekka-nni, Yasuɛ yebɣa ad iruḥ ɣer Jalil. Yufa Filibus, dɣa yenna-yas: Tbeɛ-iyi-d. Filibus si Bitsayda, tamdint n Andryus akked Buṭrus. Filibus yufa Natanayil, dɣa yenna-yas: Win akken i ɣef d-yura di ccariɛa n Musa akked lanbeyya nufa-t, d Yasuɛ, mmi-s n Yusef si Nazaret. Natanayil yenna-yas: Ɛni yezmer ad d-iffeɣ wayen yelhan si Nazaret? Filibus yenna-yas: Iyya ad twaliḍ. Yasuɛ iwala Natanayil itteddu-d ɣur-s, dɣa yenna fell-as: Atan yiwen n wat Isṛayil n ṣṣeḥ, ulac deg-s lexdeɛ. Natanayil yenna-yas: Anda i yi-tessneḍ? Yasuɛ inṭeq, yenna-yas: Uqbel ad k-d-issiwel Filibus, mi teqqimeḍ ddaw tneqlet, walaɣ-k. Natanayil inṭeq, yenna: A Ccix, kečč d Mmi-s n Yillu, kečč d agellid n At Isṛayil. Yasuɛ inṭeq, yenna: Imi i k-d-nniɣ belli walaɣ-k ddaw n tneqlet i tumneḍ? Ad twaliḍ akteṛ n wayagi. Tidet, tidet, a wen-iniɣ, sya d asawen ad twalim igenni yeldi, lmuluk n Yillu ttalin-d ttṣubbun-d nnig n Mmi-s n wemdan. Tisulya di Kana. Tlata n wussan mbeɛd llant-d, donc wagi d aḥric wis sin, tisulya n Kana. Tlata n wussan mbeɛd llant-d tisulya di Kana n Jlil. Yemma-s n Yasuɛ tella dinna. Ula d Yasuɛ yettwaɛreḍ ɣer tisulya-nni, netta d inelmaden-is. Mi yekfa ccrab, yemma-s n Yasuɛ tenna-yas: Ikfa-yasen ccrab. Yasuɛ yenna-yas: Deg wacu i teɛna temsalt nekk yid-m, a tameṭṭut? Werɛad i d-telḥiq tsaɛet-iw. Yemma-s tenna i iqeddacen: Ayen ara wen-d-yini, xedmet-t. Llant dinna setta n tsebbalin n weẓru, ttwaxedment i luḍu n Iyahudiyen. Mkul yiwet tettawi gar 80 ar 120 litrat. Yasuɛ yenna-yasen: Ččaret tisebbalin-agi d aman. Dɣa ččurent-tent armi d imi. Inna Yasuɛ: Ffit-d tura, tawim-as i lewkil n tmeɣra. Dɣa wwin-as. Lewkil n tmeɣra yeɛreḍ aman-nni yuɣalen d ccrab. Ur iẓri ara ansi i d-ikka ccrab-nni. Lameɛna iqeddacen-nni i d-iffin aman, nutni ẓran. Lewkil n tmeɣra isawel i yesli, dɣa yenna-yas: Medden srusun-d qbel ccrab yelhan, mbeɛd mi ceɛceɛen, rnun-asen-d win ixuṣṣen. Kečč teǧǧiḍ ccrab yelhan armi d tura. Tagi i d limara tamezwarut i yexdem Yasuɛ di Kana n Jlil. Isbeggen-d lɛaḍima-s, dɣa inelmaden-is umnen yis. Mbeɛd ayagi, iṣubb ɣer Kafernaḥum, netta d yemma-s, atmaten-is akked inelmaden-is, isɛeddan dinna kra n wussan. Yasuɛ yetlef ttejjar si lǧameɛ iqedsen. Lɛid n usiref n Iyahudiyen tqerreb-d. Dɣa Yasuɛ yuli ɣer Yarucalim. Yufa di lǧameɛ iqedsen wid yeznuzun abeqri, aɣelmi akked yitbiren. Llan daɣen wid yettbeddilen idrimen, qqimen dinna. Ixdem-d yiwen ujelkwaḍ s imurar, dɣa iqceɛ-iten merra berra n lǧameɛ iqedsen. S ubeqri-nsen, s uɣelmi-nsen, iwezzeɛ idrimen n widak-nni yettbeddilen, yerna yesneqlab-asen ṭṭwabel-nsen. Inna i widak-nni yeznuzun itbiren: Kkset ayagi syagi. Ur ttarrat ara axxam n Baba d ssuq. Inelmaden-is mmektan-d belli yura: Leḥrara n wexxam-ik tett-iyi. Iyahudiyen neṭqen, nnan-as: D acu n limara i ɣ-d-tessekneḍ i wakken ad txedmeḍ akka? Yasuɛ inṭeq, yenna-yas: Huddet lǧameɛ-agi, ad t-sbeddeɣ di tlata wussan. Iyahudiyen nnan: 46 iseggasen i yekka lebni n lǧameɛ-agi, kečč ad t-id-tɛawdeḍ lebni di tlata n wussan. Netta ihedder-d ɣef lǧameɛ n lǧetta-s. Mi d-yeḥya si gar lmegtin, inelmaden-is mmektan-d belli yenna-yasen d ayagi, dɣa umnen s tira akked wawal-nni i d-yenna Yasuɛ. Mi yella Yasuɛ di Yarucalim, di lɛid n usuref, aṭas i yumnen s yisem-is mi walan limarat i ixeddem, lameɛna Yasuɛ ur ten-yettamen ara, axaṭer yessen-iten merra, yerna ur iḥwaǧ ara ad s-d-ḥku yiwen ɣef umdan. Yeẓra d acu yellan deg umdan. Aḥric wis tlata. Yasuɛ akked Nikudimus, talalit tajdidt. Yella yiwen n urgaz seg Ifariziyen, isem-is Nikudimus. D yiwen n umeqqran n Iyahudiyen. Iruḥ deg yiḍ ɣer Yasuɛ, dɣa yenna-yas: A ccix, neẓra belli tusiḍ-d d aselmad sɣur Yillu. Alléluia. Bon. Nkemmel. Tusiḍ-d d aselmad sɣur Yillu, axaṭer yiwen ur izmir ara ad ixdem limarat-agi i txeddmeḍ, ma ur yelli ara Yillu yid-s. Yasuɛ inṭeq, yenna-yas: S tidet, ad k-iniɣ, yiwen ur yezmir ad iẓer tagelda n Yillu, ma ur d-ilul ara seg usawen. Nikudimus yenna-yas: Amek i yezmer umdan ad d-ilal netta d amɣar? Ur d-iɛawed ara tallit, voilà. Ɛni yezmer ad yuɣal tikkelt nniḍen ɣer tɛebbuḍt n yemma-s, mbeɛd ad d-ilal? Yasuɛ inṭeq, inna-yas: Tidet, tidet, ad k-iniɣ, yiwen ur izmir ad ikcem tagelda n Yillu, ma ur d-ilul ara seg waman akked Ṛṛuḥ. Ayen i d-ilulen seg umdan d amdan, ayen i d-ilulen si Ṛṛuḥ d ṛṛuḥ. Ur ttwehhim ara mi k-d-nniɣ ilaq ad d-tlaleḍ seg waman akked Ṛṛuḥ. Aḍu yettsuḍu anda s-ihwa, ad tselleḍ i ṣṣut-is, lameɛna ur teẓriḍ ansi d-ikka, wala s anda i iteddu. Akka i d-iḍerru i mkul amdan i d-ilulen si Ṛṛuḥ. Nikudimus inṭeq, inna-yas: Amek i yezmer ad d-iḍru wayagi? Yasuɛ inṭeq, inna-yas: Kečč, aselmad di Isṛayil, ur teẓriḍ ara ayagi? Tidet, tidet, ad k-iniɣ, neqqar-d ayen i nessen, nettcehhid-d s wayen i nettwali, ɣas akken ur teqbilem ara cchada-nneɣ. Ma ur tettamnem ara, mi ara wen-d-hedreɣ ɣef temsal n ddunit-agi, amek ara tamnem ma wen-d-hedreɣ ɣef temsal n yigenwan? Yiwen ur yuli s igenni, ma mačči d win akken i d-iṣubben seg igenni, Mmi-s n wemdan. Akken i yerfed Musa azrem deg uneẓruf, akken dɣa daɣen Mmi-s n wemdan ilaq ad yettwarfed, iwakken kra n win ara yamnen yis ad yesɛu tudert n dayem. Seg wakken Illu iḥemmel aṭas ddunit, ifka-d Mmi-s awḥid, iwakken kra n win yumnen yis ur inegger ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Illu ur d-iceggeɛ ara Mmi-s ɣer ddunit iwakken ad iḥaseb ddunit, lameɛna iwakken ddunit ad tettwasellek yis. Win yumnen yis ur yettuḥasab ara, lameɛna win ur numin ara yettuḥaseb yakan, axaṭer ur yumin ara s yisem n Mmi-s awḥid n Yillu. D wagi i d lḥisab. Tafat tusa-d ɣer ddunit, lameɛna imdanen smenyafen ṭṭlam ɣef tafat, axaṭer lexdayem-nsen d imcumen. Kra n win ixeddmen ccer ikreh tafat, ur d-ittruḥu ara ɣer tafat, neɣ mulac lexdayem-is ad feḍḥen. Lameɛna win ileḥḥun s ṣṣeḥ ittruḥu-d ɣer tafat, iwakken ad d-iban belli kra n wayen ixeddem, ixeddem-it s Yillu. Cchada nniḍen n Yuḥenna ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Mbeɛd ayagi, Yasuɛ iruḥ netta d inelmaden-is ɣer tmurt n Yahuda. Iqqim dinna yid-sen yerna isseɣḍas. Ula d Yuḥenna yella yesseɣḍas di Ɛiyn, tama n Calim, axaṭer aṭas n waman i yellan dinna. Dɣa ttruḥun-d ɣur-s lɣaci iwakken ad ttwaɣeḍsen. Yuɣ lḥal mazal ur yettwaḍegger ara Yuḥenna ɣer lḥebs. Ikker yiwen umjadal gar inelmaden n Yuḥenna akked yiwen n Uyahudi ɣef temsalt n luḍu. Ruḥen ɣer Yuḥenna, nnan-as: "A ccix, win akken yellan yid-k akkin i wasif n Urdun, win akken i ɣef tcehdeḍ, atan yesseɣḍas yerna yettruḥun merra ɣur-s." Yuḥenna yenṭeq, yenna: "Amdan ur yezmir ara ad d-iddem acemma seg wayen ur s-d-ittunefken ara seg igenni. Tellam d inagan mi d-nniɣ nekk mačči d Lmasiḥ, lameɛna ttuceggɛeɣ-d zdat-s. Tislit d ayla n yesli, lameɛna aḥbib n yesli yettɣimi ɣer tama-s, yettḥessis-as, yerna yefṛeḥ mi ara s-isel i ṣṣut n yesli. Akka lferḥ-iw, i ferḥeɣ ula d nekk, yerna lferḥ-iw ikmel. Ilaq netta ad yennerni, nekk ad imẓiɣ. Win i d-yusan seg usawen ikka-d nnig kullec. Win yellan n ddunit, n ddunit, ihedder ɣef ddunit. Win i d-yusan seg igenni, ikka-d nnig kullec, icehhed-d ɣef wayen i iwala d wayen yesla. Lameɛna yiwen ur iqbil ara ccahada-s. Win iqeblen ccahada-s, iwekked-d belli Illu d tidet. Win i s-iceggeɛ Yillu, iqqar-d lehdur n Yillu, axaṭer Illu yettak-d Ṛṛuḥ mebla cceḥ. Ababat iḥemmel Amammat, yerna yerra kullec deg ufus-is. Win yumnen s Umemmit, yesɛa tudert n dayem. Win yugin ad yamen s Umemmit, ur yettwali ara tudert, lameɛna urrif n Yillu yezga fell-as. Ad aɣ-imneɛ. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ar dagi ad neḥbes taɣuri-nneɣ i wass-agi. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Yillu. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin.